Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çıp Çıp TV kanalımızda rahatlatıcı video çekeceğiz. Ve yani izleyeceğiz. Yanımda Efe var. Hoş geldin Efe. Hoş bulduk. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Ay cıp cıp. Bu bana rahatsızlık vermeye başladı. Hamurla karıştırılmış slime gibi galiba. Ona benziyor. Arkadaşlar en çok hangisini sevdiğinizde yazabilirsiniz. Biz şu an rahatlatan adamdan izliyoruz. Hatta yani her şeyi yiyen adamı da izleyebiliriz. Biraz Evet. tiksindirici. Onun da videosu bugün falan gelebilir arkadaşlar. Tam bilemiyorum. Bu dondurmaya benziyor. Pasta şekli gibi. Oy. Bu biraz sert olmuş sanki. Bunun da üstü kurumuş. Çok bekletince zaten güzel oluyor. Ama bunda bir garip oldu. İyi presleyecek.
Bu bana çok acayip geldi. Bana da güzel. Çatır çatır patlıyor. Güzelim şeffaf slime, ne yaptın? Yeşil. Yeşil. Oy. Kristal oldu. Arkadaşlar, şimdi size çok fena rahatlayacağınız bir video atacağım. Hemen dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bu. En beğendiğim şu an az öncekiydi ya. O neydi? Daha güzelleri de var. Ha. Çok güzel. Çıtır çıtır patlıyor. Sesler de birbirine çok benziyor, böyle patlama sesleri. En beğendiğim birisinden bu. Ay birisinden birisi ya. En beğendiğim bu şu an. Ama öbürüydü. Ya hepsini çok sevdim ben. Bence hepsi güzel. Şuna bak ya, en çok böyle şeyleri seviyorum bak. Böyle uzatıyor ya. Ben patlamasını çok seviyorum. Bu Arkadaşlar çok bu çok olacak. güzel. Uf. Ben bu videoyu izledim önceden. Ay çok güzel. Şimdi en sonunda öyle yapıyor. Ay bu da çok güzel. Ve arkadaşlar bitti. Şimdi bakalım. Şimdi bir de şuna bakalım. Kılaylı video. Ay çok güzel. Resmen rengarenk oldu.
4. Efe şu an hiç sesini çıkarmıyor. Slime'larla beraber kaldı. Sessiz değil. Bunun rengi turuncu olur bence. Ve turuncu olacak galiba. Arkadaşlar video çok uzun olmama çünkü yoksa yükleyemeyiz. O yüzden bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve dediğim gibi her zaman da diyorum zaten. İstediğiniz şeyler varsa yorumları yazın. Yapabildiklerimizi yaparız. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet Efe, diyeceğim bir şey var mı? Telefon ve görüşürüz. Görüşürüz.